Viis, neli, kolm, kaks, üks ja lähme. 200, parem neli, kruusale kitsas. Kruusale kitsas. 30, vasak null ja parem poolteist. Parem poolteist ja vasak null. Parem poolteist ja vasak null. 70, parem üks viskab. 50, vasak kaks pool ja parem kaks ei lõika. Ei lõika. 30, parem kaks. 50, parem üks ja vasak üks. Ja 30, parem kaks, kohe vasak neli alla. Vasak neli alla. 50, vasak üks. 50, vasak üks, ülipikk ja läheb kolm. Üks läheb ülipikk kolm. Ja parem kaks pool. Läheb kolm. See kolm. Ja parem kaks pool. 30, vasak kaks. 50, vasak kaks pool kinni ja parem kaks ei lõika. 50, vasak kaks ja parem kolm. Kaks. Ja kolm. 50, parem kaks. Ja 30, parem null. Ja vasak üks. Ja parem kaks. Ja vasak kaks. Ja parem üks. 70, vasak poolteist. Ja parem üks. Vasak poolteist ja parem üks. Ja vasak null ja parem üks. Vasak null ja parem üks. Ja vasak kaks, pidur, vasak neli, libe. Teele. 30. Parem üks. Ja vasak üks. 50, parem kaks, ei lõika kinni. Ei lõika kinni. 30, vasak poolteist. Ja parem poolteist. 30, parem üks, nukil kohe, vasak neli. 50, parem üks. Ja vasak poolteist. Ja parem kaks, pikk. 70, parem null, pikk. Ja vasak kaks. 70, parem null. Ja vasak poolteist. Ja parem null ja 30, parem kaks aeglane, kohe vasak kaks. Parem kaks aeglane, kohe vasak viis. Vasak viis, vasak viis. 70. Vasak kaks. Ja parem null. 200. Vasak null. 100, parem üks, ei lõika, ohtlik. 100, 50, parem 0. 350, parem 0. 200, pidur ja parem 3. 200, pidur ja parem 3. Kohe vasak 3. 70, parem 2,5 ja vasak 2,5. Ja vasak poolteist nukil ja parem kolm kohe. Ja parem kolm kohe. Ja vasak kolm. Ja vasak kolm. Ja parem kaks pool. 70. Vasak kolm kinni. Vasak kolm kinni. Ja parem kaks pool üles. 70. Parem üks. Ja vasak kaks ei lõika. Parem üks ja vasak kaks ei lõika. 50, vasak kolm maha, vasak kolm maha. 30, vasak üks ja parem kaks pool kinni. Ja parem kaks pool kinni. 50, vasak kaks. Vasak kaks. 200, pidur
Vasak kaks pool hoia. Pidur. Vasak kaks pool hoia. Ja 70, vasak 1 ja pidur parem 5. Parem 5. Kaksada, vasak 2. Vasak 2. 100, parem 4, hook. Parem 4, hook. 70, vasak flat, nukil. 50, vasak 1, nukil ja parem flat. Ja parem flat ja 30, parem 1 ja vasak 1, parem 1 ja vasak 1. Ja vasak 1 alla, 100 ja vasak 1 alla, 100, parem 1, alla. Parem 1 alla ja 50, pidur, vasak 5 asfaltile. Sada, parem 1 ei lõika. Sada, vasak 2, läheb 3. 70, parem 0 ei lõika. Sada, parem 1 ei lõika. Sada, parem 5 pallide taha. Parem 5 pallide taha. 30, parem 2. 30, parem 1 ja vasak 2. 50, parem 2 kinni, kohe vasak 3 alla. Vasak 3 alla. 50, parem 1, läheb 8. Ja 30, vasak 4 ei lõika. 70, parem 2 ei lõika ja vasak 2. 50, vasak 1 ja parem 0 nukil. Ja vasak 1,5. 100, vasak 1 nukil aeglane. Vasak 1 nukil aeglane. Nukil aeglane. 70, parem 0. Ja vasak 0. Ja parem 1 nukil. 30, parem 0. 50, vasak 1 pidur, parem 2 kitsas. 70, vasak 1 läheb 4 ja kohe parem 5 palli taha. Vasak 1 läheb 4 ja parem 5 palli taha. 150, vasak 0 aeglane ja kohe parem 2 kitsas. Vasak 0 aeglane ja kohe parem 2 kitsas. 50, vasak 2,5 ja parem 2,5. 70, vasak 5. Vasak 5. 50, parem 0. 70, parem 3 ja kohe vasak 3. 50, parem 2,5. 70, vasak 2, ei lõika ja parem 1 ei lõika. 50, vasak 0 ja parem 2 kinni ja parem 2 kinni. 70, vasak 1 ja parem 1. 50, parem 1 ei lõika, parem 1 ei lõika. 70, vasak 0 ja 70, vasak 2 läheb 3 kinni. Vasak 2 läheb 3 kinni. 70, vasak 2 ja 30, vasak 1. Ja 50, parem 1. 70, parem 0. 70, vasak 0. 100, vasak 0.
ja 50 parem 1 50 parem 1 parem 1 parem 2 ja nii, parem 2 parem 1 alla parem 1 alla 70 vasak 2 pool pikk ja parem 2 vasak 2 pool pikk ja parem 2 100, vasak 1 ja 50, petlik, vasak 5, palli taha kinni, petlik, palli taha kinni, palli taha ja parem 2. 100, vasak 1. 100, vasak 2. 50, parem 2 kinni ja vasak 2. Parem 2 kinni ja vasak 2. 30, vasak 2, kitsas maha. Vasak 2, kitsas maha. Ja parem 2. Ja parem 6 palli taha. 300, finish. 300, finish.